السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. شرفنا وإياكم بالنبي محمد. Alhamdulillah, kita sadhâjâ èpamolja sabâb Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. وجعلنا من أمة سيدنا محمد. Kalabân adhâddhiyâghi kita bâgiyân dhâri ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. وأكرم ألسنتنا بالصلاة على محمد. Aparèng kahormatan dâ' ka kita, kamoljâ'ân dâ' ka kita, kalabân bisana lisan ngatorè sholawat bân salam ka Kanjeng Nabi Muhammad. وإنا لنرجو أن يحشرنا يوم القيامة في زمرة سيدنا محمد. Bân kita sadhâjâ andi' arebbhân ka Ghustè Allah, moghâ èghiringnga, èpakompola neng è rombonganna pagghi' neng arè kiyamat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. الناس في القيامة على صنفين. Manossa pagghi' neng arè kiyamat bâdâ duwâ' bâgiyân. صنف يبعدون عن سيدنا محمد. Sèttong kalompo' bâgiyân jhâu dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. ويندمون. Orèng panèka sè nyessal pagghi' manyessal. ويتمنى الواحد منهم لو يكون مع سيدنا محمد. Di antara mereka sangat berandai-andai menginginkan terro abhârengnga bân Kanjeng Nabi Muhammad. يقدمون على الحوض. Sampè' dâteng dâ' ka talaghân Kanjeng Nabi. فتردهم الملائكة. Tapè ètola', ta' ètangghâ' bân malaèkat. فيرى ذلك رسول الله. Èoladhi orèng sè ètola' ghânèka bhâreng Kanjeng Nabi Muhammad. صاحب الرحمة. Sè ngaghungè kasih sayang sè dâlem. الذي ملأت رحمته الأرض والسماء. Kasih sayangnga sè bisa mossa'è langngè' bân bhumè. بل ملأت رحمته العالمين. Bahkan kasih sayangnga mossa'è alam semesta. فيقول للملائكة: "هؤلاء من أمتي، لم تبعدونهم عن حوضي؟" Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka malaèkat, "Arowa termasuk bâgiyân dhâri tang ommat, arapa ma' èpajhâu dhâri tang talaghâ?" يقول الملائكة: "يا رسول الله، إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك." Malaèkat ajâwâb, "Wahai Rasulullah, ajunan ta' ngaghâli ponapa sè èlakonè orèng panèka sasèdhâna ajunan." هؤلاء بعدوا عن منهجك. Orèng ghellâ' panèka jhâu dhâri tuntunan panjhennengngan. لم يرتبطوا بك. Ta' andi' sambhungan ka ajunan. لم يعرفوا محبتك. Ta' kennal dâ' remma mencintai ajunan. ولم يعرفوا الصلاة عليك. Bân ta' toman ngatorè sholawat ka ajunan. فيقول رسول الله: "سحقا سحقا، أي بعدا بعدا." Akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Mon dâ' iyâ, pajhâu, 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 pajhâu." اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا منا أحدا من هؤلاء يا الله. Ya Allah, ngemmèsa jhâ' dhâddhiyâghi salah satu di antara kita, otabâ sè abhâreng kita, bân kalowarga bângaseppo kita, na' poto kita, bâgiyân golongan sè mereka jhâ' dhâddhiyâghi, ya Allah. وأقوام يردون على حوضه. Bâdâ sèttong kalompo' ajhâlân nojjhu dâ' ka talaghân Kanjeng Nabi Muhammad. فيستقبلهم رسول الله. Kalompo' panèka èsambut bân Rasulullah. ويسقيهم بيده من حوضه. Èdulâng dhibi' dhâri talaghâna bân Kanjeng Nabi. اللهم اجعلنا منهم. Moga-moga kita maso' dâ' ka golongan mereka. اللهم اجعلنا منهم. Moga maso'a ka golongan mereka. اللهم اجعلنا منهم. Moga maso'a ka golongan mereka. ووالدينا. Bân bângaseppo-bângaseppo kita. وأهل بيوتنا. Keluarga-keluarga kita. ومن له حق علينا. Setiap orèng sè bâdâ tangghungan dâ' ka kita. هؤلاء أهل المحبة. Mereka sè èsambut bân èdulâng bân astan Kanjeng Nabi orèng sè andi' cinta. هؤلاء أهل الصلاة عليه. Mereka orèng sè ngahliyâghi asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. الذين كانوا يصلون عليه في الدنيا. Mereka sè lebur dhujân asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad è dhunnya. ويكثرون من الصلاة عليه. Serrèng mabânnya' asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. هؤلاء يعرفهم رسول الله. Mereka sè sapanèka èkennal bân Kanjeng Nabi. ويسأل عنهم يوم القيامة. Èkaposang pagghi' neng arè kiyamat. ويأخذ بأيديهم. Ètegghu' astana bhâreng Kanjeng Nabi Muhammad. ويجعلهم معه في الجنة. Bân èajhâk abhâreng Kanjeng Nabi pagghi' è sowarghâ. عرفت فائدة الصلاة على النبي محمد؟ Bâ' ngaonènga panjhennengngan ponapa faidana asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad? أعظم فائدة تجعلك مع النبي محمد. Palèng aghungnga ontong bân bhâthè pagghi' è tempon kita serrèng asholawat Kanjeng Nabi, èkapolong bân Kanjeng Nabi Muhammad. في يوم الفزع والخوف. È sa'at orèng kabbhi tako', è sa'at orèng kabbhi ngètèk. الناس خائفون. Paghi' orèng padâ tako'. وأهل المحبة والصلاة على رسول الله آمنون. Orèng sè andi' cinta bân ahli shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad ta' andi' rassa tako'. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ta' andi' rassa tako' bân ta' pernah menyesal dâ' ka sadhâjâ sè èlakonè è dhunnya mereka ahli shalawat. لأن لهم قلوب عشقت الصلاة على سيدنا محمد. Anapa ma' ta' tako'? Anapa ma' ta' menyesal? Karena mereka andi' atè sè selalu merindukan asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربما أنت في الدنيا لا تدرك معنى حقيقة الصلاة على النبي محمد. Mungkin saja bâ'ân panjhennengngan sadhâjâ salama bâdâ neng è dhunnya ghi' ta' nogghâ ponapa artèna shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. لكن يوم القيامة ستعلم ذلك. Tapè panjhennengngan bhâkal ngaonèngè buwâna paghi' neng arè kiamat. وستفرح أنك كنت من أهل الصلاة على سيدنا محمد. Bhâkal bhunga, cè' bhungana paghi' karna panjhennengngan maso' ka bâgiyân orèng sè lebur asholawat ka Kanjeng Nabi. وتتمنى لو أنك تعود إلى الدنيا مرة أخرى فتكثر الصلاة على سيدنا محمد. Dâri onèngnga panjhennengngan ka buwâna asholawat ka Kanjeng Nabi, andaikan èpabâli polè ka dhunnya, niscaya bhâkal nambâi mabânnya' polè asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. يشتكي الناس من كثير من الهموم. Bânnya' orèng mangkèn panèka mamaddul tentang kaserbegghân-kaserbegghân. ولا يعرفون أن الصلاة على النبي تفرج الهم. Sedangkan mereka masih belum mengetahui bahwa asholawat ka Kanjeng Nabi bisa nambâi serbek. وتكشف الكروب. Bân bhâkal maèlang sadhâjâ sè dhâddhi berrâ' ka abâ'. وتغفر الذنوب. Bân bisa ngapos dhusa-dhusa. تعرف معنى تغفر الذنوب؟ Onèng panjhennengngan ponapa artèna èhapos dhusa-dhusa? سأل بعض الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sala sèttong sahabat è jhâman Kanjeng Nabi marèksanè ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال: يا رسول الله. Sahabat panèka marèksanè Kanjeng Nabi, "Wahai Rasulullah." كم أجعل لك من صلاتي، أي كم أجعل لك من وقتي صلاة عليك؟ Saponapa sè èkasokanè ajunan dâri bâkto abdhina kaangghuy asholawat ka ajunan? قال: ما شئت. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Terserah bâ'na." قال: أجعل لك الربع يا رسول الله. Seperempat dâri bâktona abdhina èangghuy ngatorè sholawat bân salam ka ajunan, ya Rasulullah. قال: ما شئت، وإن زدت فهو خير لك. Terserah bâ'na, kèng mon lebbi dâri jârèya, maka jârèya lebbi bhâghus ka bâ'na. اسمع، قال: خير لك. Kanjeng Nabi adhâbu, "Lebbi bhâghus ka bâ'na." النبي غير محتاج إلى صلاتنا. Kanjeng Nabi ta' bhuto dâ' ka sholawat kita. هو في كل نفس من أنفاسه يرتقي في المقامات، صلى الله عليه وسلم. È setiap nafas dâri nafas-nafassa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad selalu ongghâ pangkatta, selalu ongghâ pangkatta, selalu ongghâ pangkatta. نحن الذين نحتاج إلى الصلاة عليه. Kita sè bhuto dâ' ka buwâna asholawat kita ka Kanjeng Nabi Muhammad. هو يصلي عليه الله. Kanjeng Nabi pon èyatorè sholawat bân Allah. فما يحتاج إلى صلاة المخلوقين. Ma' taghâr bhuto dâ' ka sholawat kita, jârèya Allah pon ngatorè sholawat ka Kanjeng Nabi. قال: إن زدت فهو خير لك. Maka panèka Kanjeng Nabi adhâbu, "Jhâ' mungkin lebbi dâri seperempat jârèya lebbi bhâghus kaangghuy bâ'na, kaangghuy bâ'na." قال: أجعل لك الثلث يا رسول الله. Mon sapanèka Kanjeng Nabi, dua per tello' bâktona abdhina èangghuy ngatorè sholawat bân salam ka ajunan. قال: إن زدت فهو خير لك. Terserah bâ'na, tapè mon lebbi dâri jârèya, lebbi bhâghus èkaandi' bâ'na. قال: أجعل لك النصف، نصف وقتي يا رسول الله، صلاة عليك. Èngghi mon sapanèka saparo bâktona abdhina èangghuy kaangghuy asholawat bân salam ka ajunan. قال: إن زدت فهو خير لك. Bhâghus, tapè lebbi bhâghus polè mon ètambâi bhâreng bâ'na. قال الصحابي: إذن يا رسول الله، أجعل وقتي كله صلاة عليك. Akhèrra sahabat panèka mator, "Mon sapanèka, sadhâjâ bâktona abdhina ta' èpaluwanga kecuali èangghuy sholawat ka ajunan sadhâjâ, ya Rasulullah." فماذا قال له رسول الله؟ Salastarèna sahabat panèka mator sapanèka, ponapa sè èkajâwâb bân èkadhâbu bân Kanjeng Nabi Muhammad? إذن يكفى همك ويغفر ذنبك. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bâ'na ta' kèra èpaserbek, serbegghâ bâ'na Allah sè nangani, ta' kèra èpaserbek bân Allah, bân èsapora dhusana bâ'na bân ta' kèra èpaghâghâr dâri dhusa." سمعت؟ Mèreng panjhennengngan dhâbuna Kanjeng Nabi bhuru? غفر الذنوب. Sapora dhusa. وكفاية الهموم. Bân ta' èpaserbhek bân Allah. فهنيئا لكم بالصلاة على سيدنا محمد. Ontong panjhennengngan sè ngamallaghi asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. تقضى بها الحوائج. Hajhâdhân-hajhâdhân bhâkal ètekkanè sadhâjâna. وتنال بها الرغائب. Keinginan, pangaterro, cita-cita èparèngaghi sadhâjâna. وتحصل بها حسن الخواتم. Èkaollè jhughân husnul khatimah, husnul khatimah. ببركة النبي محمد. Kalabân barakana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. وهذه الصلاة التي تصلون على النبي محمد المسماة بالصلاة النارية لهي من صيغ الصلاة العظيمة التي تنير القلب. Sholawat nariyah sè èamallaghi bhâreng panjhennengngan panèka sè sègot ghellâ' èbâca nèka termasuk sholawat sè bisa matèra atè. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ما تكلفك شيء من الوقت ولا تكلفك شيء من المال، ممكن أن تصلي عليه وأنت تشتغل. Sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad panèka ta' maberrâ' ka panjhennengngan, ta' kodhu ngangghuy pèssè, ta' bânnya' ngala' bâktona panjhennengngan, sanajjhân panjhennengngan bâkto atanè, bâkto asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. فما الذي يحجبك عن الصلاة على النبي محمد؟ Terros mon sè ta' asholawat Kanjeng Nabi, ponapa sè adhâddhiyâghi sabâb panjhennengngan terhalang dâri asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? قالوا أن مرة من المرات شخص توفي فرآه صاحبه في النوم. Ècarèta'aghi è sèttong sa'at bâdâ orèng sobung omor, akhèrra èoladhi orèng sè sobung omor ghellâ' panèka bân kancana è dâlem mèmpè. فرآه في حال طيب. Èoladhi bân kancana dâlem keadaan sè saè dâlem kobhurra. وهو يعرف أن صاحبه هذا ليس من أهل فعل كثرة الطاعات. Bân kancana sè ngoladhi dâlem mèmpè panèka ngaonèngè jhâ' sè èkamèmpè nèka bânnè tamaso' orèng sè lebur ngalakonè kato'atan, ta' cè' bhâghus saparana. فسأله. Akhèrra ètanya'aghi. بما بلغت هذه المنزلة؟ Bâ'na dâ' remma jhâreng bâ'na lakona sabiyasa, tapè bâ'na ma' èpanyaman neng kobhurân bâ'na. قال: تذكر عندما جئت مرة إلى المرات إلى المجلس عندي سؤال أريد أن أسأل الشيخ؟ Bâ'na bâ' enga'a è tempona engko' è sèttong sa'at entar ka sèttong pangajiân, demi kaangghuy untuk engko' menanyakan sèttong pertanyaan ka kèyaè? قال: نعم. Iyâ, engko' enga'. قال: عندما سألت الشيخ أجابني بقوله: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. È tempona engko' atanya tang pertanyaan ka kèyaè, kèyaè rè ajâwâb kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, bân beliau tang kèyaè rè adhâbu, "Qala Rasulullah," adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال: فأنا قلت بصوت مرتفع: اللهم صل وسلم عليه. Karena nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, è sa'at jârèya engko' ajâwâb kalabân sowara sè santa', "Allahumma shalli wa sallim alaih." قال: فسمعني الحاضرون فقالوا مثلي: اللهم صل وسلم عليه. Karena engko' sowarana santa', akhèrra hadirin sadhâjâ noro' kèya asholawat berkat santa'na tang sowara jârèya. Sadhâjâ hadirin maca sholawat sabâb sholawat. قال: فببركة ذلك غفر الله لي ذنوبي كلها. Sabâb maranyèng sholawat jârèya engko' kabbhi tang dhusa èsapora bân Allah. اللهم صل وسلم عليه. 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 ما أحلى الصلاة على رسول الله. Betapa manisnya è tempona kita asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. تنفعك في قبرك. Bhâkal amangfaataghi ka panjhennengngan. جاء في بعض الأخبار وإن كان فيها كلام عند أهل الحديث. Bâdâ neng è sèttong hadis, walaupun bâdâ catatan dâ' ka orèng sè ahli hadis. إن الله يخلق من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ملكا يؤنس المصلي على النبي في قبره. Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala nyipta'aghi malaèkat khusus dâri sholawat sè èbâca bân orèng ghânèka. Parlona malaèkat ècipta'aghi kaangghuy ngancaè sè ngahliyaghi sholawat paghi' è tempona bâdâ è kobhurrâ. إذا وضعت في قبرك يجيك هذا الملك. Panjhennengngan lamon ampon bâdâ è kobhurân, panjhennengngan ahli sholawat bhâkal katemmo ka malaèkat sè nganca'ana panjhennengngan. عليه نور. Penuh dengan cahaya malaèkat panèka. تسأله: من أنت؟ Panjhennengngan bhâkal atanya è kobhurân dhâggi', "Panjhennengngan nèka pasèra?" أنا الصلاة النارية. Mereka bhâkal ajâwâb, "Engko' shalawat nariyah sè èbâca bân bâ'na." كنت أصلي على النبي في الدنيا. Bâ'na lambâ' serrèng maca shalawat nariyah neng è dhunnya. أرسلني الله من أجل أكون معك في قبرك. Engko' èotos bân Allah kaangghuy nganca'è bâ'na neng kobhurân, ma'lè bâ'na tennang, senneng, nganca'è bâ'na neng kobhurân. بلغنا ذلك يا الله. Moghâ èrejhekkèana kita sadhâjâ, ya Allah. بلغنا ذلك يا الله. Moghâ èrejhekkèana kita sadhâjâ, ya Allah. علموا أولادكم الصلاة على النبي. Ajhâri na' potona panjhennengngan asholawat ka Kanjeng Nabi. حتى يكونوا يوم القيامة مع النبي. Sehingga pagghi' neng arè kiamat abhâreng Ghustè Kanjeng Nabi. وأحضروا قلوبكم مع الصلاة على رسول الله. È tempona panjhennengngan maos shalawat ka Kanjeng Nabi, pahadir atèna panjhennengngan. وهي من باب الذكر لله. Karna ghânèka bâng-labângnga enga' ka Allah. لأنك تقول: "اللهم صل"، فتذكر الله وتذكر النبي صلى الله عليه وسلم. Karna panjhennengngan nyebbhut "Allahumma sholli", ajunan dengan sholawat panèka enga' ka Allah, enga' ka Kanjeng Nabi. وقد ذكر لنا العلماء كثيرا من صيغ الصلاة على النبي. Ulama bânnya' ngangghi' kalimat sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi bânnya'. من ماذا تشتكي؟ من ماذا تشتكي أنت؟ بما؟ ماذا تشتكي؟ يعني ماذا المشكلة عندك؟ Ponapa sè dhâddhi problem ka panjhennengngan? عندك مرض؟ Panjhennengngan andi' sakè'? تريد علاج؟ Parlo tamba? الصلاة على النبي محمد. Shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم. على سيدنا محمد. على سيدنا محمد. طب القلوب ودوائها. طب القلوب ودوائها. وعافية الأبدان وشفائها. وعافية الأبدان وشفائها. ونور الأبصار وضيائها. ونور الأبصار وضيائها. وقوت الأرواح وغذائها. وقوت الأرواح. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم. اللهم صل. على سيدنا محمد. على سيدنا محمد. نورك الساري. نورك الساري. ومددك الجاري. ومددك الجاري. واجمعنا به. واجمعنا به. في كل أطوار. في كل أطوار. وعلى آله. وعلى آله. وصحبه. يا نور. يا نور. اللهم صل وسلم. اللهم صل. على سيدنا محمد. على سيدنا محمد. وعلى آل سيدنا محمد. وعلى آل سيدنا محمد. والأصحاب. والأصحاب. صلاة. صلاة. وسلاما. سلام. ترفع بهما. ترفع بهما. بيني. بيني. وبينه الحجاب. وبينه الحجاب. وتدخلني. تدخلني. بهما. بهما. عليه. عليه. من أوسع باب. من أوسع باب. وتسقيني. تسقيني. بهما. بهما. بيده الشريفة. بيده الشريفة. أعذب الكؤوس. أعذب. من أحلى شراب. من أحلى شراب. بلغنا الله وإياكم هذا المنى. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè ècita-cita'aghi kita èparèngaghi bân Allah. وإذا واظب الإنسان على الصلاة على النبي محمد، بدأ القلب يتنور، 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 حتى يرى ما لا يراه الآخرون. È tempona orèng aktif maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka atèna tèra', sajân tèra', sajân tèra', sajân tèra', saèngghâ bisa ngoladhi dâ' ka sesuatu sè ta' bisa èoladhi bân laènna. أنت تحضر مجلس المولد. Panjhennengngan hadir majlis maulid. فتصلي على النبي محمد. Pas panjhennengngan ngatorè shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. كيف تشعر قلبك عندما يبدأون ويقولون: "يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم"؟ Bâ' ponapa sè èkarassa bân pangghâliyânna panjhennengngan è tempona bâ'-abâ'ân memulai ngatorraghi shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad? "يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم." ألا تشعر بسعادة وفرح في قلبك؟ Bâ' ta' arassa'a kasennengngan, kabhunga'an, katennangan è atèna panjhennengngan? وتعرف مقدار هذه النعمة التي أنت فيها؟ Bâ' ngaonènga panjhennengngan nilai nikmat sè èparèngaghi Allah lèbât shalawat panèka? نعمة الصلاة على النبي. Nikmat asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. كثير حرم هذه النعمة. Bânnya' orèng sè ta' èparèngè nikmat panèka. واظب عليها. Maka paaktif jhâ' papegghâ' asholawat. وإن شاء الله يظهر لك نور النبي محمد. Moghâ-moghâ èpatèra'a kalabân nurra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. تريد رسول الله يزور بيتك؟ Kanjeng Nabi, ajunan sadhâjâ terro Kanjeng Nabi rabu ka dhâlemma panjhennengngan? أكثر من الصلاة عليه في بيتك. Pabânnya' asholawat ka Kanjeng Nabi neng è romana panjhennengngan. وإن شاء الله تحضر روح النبي محمد. Insyaallah, errohna Kanjeng Nabi hadir ka dâlem. فإن رسول الله روحه ليست مقيدة. Karena errohna Kanjeng Nabi tak terbatas oleh apapun batas è dhunnya panèka. اجعل لسانك دائما تصلي على النبي محمد. Usaha'aghi lisanna panjhennengngan terros bâcca kalabân asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. ابدأ الدعاء بالصلاة على النبي محمد. Molaè parnyo'onanna panjhennengngan ka Allah kalabân asholawat ka Kanjeng Nabi. واختم الدعاء بالصلاة على النبي محمد. Bân totop parnyo'onan panjhennengngan ka Allah kalabân asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. فقد قال العارفون أن الدعاء مرهون بالصلاة على النبي يبقى بين الأرض والسماء، فإذا صلى على رسول الله ختم دعاءه بالصلاة على رسول الله ارتفع الدعاء. Èdhâbuwâghi bahwa du'a panèka tergadaikan, alias ta' dhuli dâpa' ka Ghustè Allah, kecuali ètarè' bân sholawat otabâ èsothok bân sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. È tempona bâdâ du'a ta' abhâreng bân sholawat ka Kanjeng Nabi, maka du'a panèka ngambâng, ta' ka attas, ta' ka bâbâ. وهو أرجى الدعاء، أرجى بالقبول إذا ختم بالصلاة على سيدنا محمد. Maka du'a sè èakhèrè, èpongkasè kalabân asholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, panèka lebbi semma' èkatarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. يا رب بلغنا ما طلبنا وما رجونا. Ya Allah, parèngè sadhâjâ ponapa sè èpènta bân abâ' sadhâjâ abdhina panèka bân sè èarep. نور قلوبنا بأنوار الصلاة على سيدنا محمد. Patèra'aghi atè-atè abdhina kalabân cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. رغبنا رسول الله بنفسه في الصلاة عليه. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghimbau dâ' ka kita, menganjurkan dâ' ka kita kaangghuy asholawat ka Kanjeng Nabi. وقال: من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرا. Kanjeng Nabi adhâbu, "Sapa orèng sè ngatorè sholawat ka sèngko' sakalèyan, èbâles 10 sholawat bân Allah." لاحظ الأمر، أنت تصلي على النبي مرة. Coba pakonsentrasi. Bâ'na lamon asholawat ka Kanjeng Nabi sakalèyan. فمن الذي يصلي عليك؟ Bâ'na ollè bâlessan sholawat dâri sapa? مقابل هذه الصلاة. Dâri sapa bâ'na ollè sholawat? الله رب السماوات والأرض. Allah sè males sholawat bâ'na ka Kanjeng Nabi. وليست صلاة واحدة، بالواحدة عشر. Bânnè ghun sèttong, bânnè sèttong èbâles sèttong, sèttong èbâles 10. ومن صلى علي عشرا صلى الله عليه بها مئة. Saterrossa sapa orèng sè ngatorè sholawat Kanjeng Nabi 10 kalè, maka Allah 100 marèngaghi sholawat ka orèng panèka. ومن صلى علي مئة صلى الله عليه بها ألفا. Pasèra sè ngatorè sholawat Kanjeng Nabi 100, maka èbâles 1000 bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن صلى علي ألفا تزاحمت كتفه مع كتفي عند باب الجنة. Sapa orèng sè ngatorè sholawat 1000 kalè, maka menempel punggungnga bhâreng punggungnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alias cè' semma'na ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وجاء في الخبر الآخر أنه من صلى على النبي 100 مرة حين يصبح و100 مرة حين يمسي قضى الله له 100 حاجة. Bahkan è sabâgiyân hadis èriwayattaghi, pasèra orèng sè ghu-lagghu maos sholawat Kanjeng Nabi 100 kalè, è rè sorè maos Kanjeng Nabi sholawat 100 kalè, maka Allah bhâkal nekkanè 100 kabhutowanna. 100 حاجة. 100 kabhutowan. 70 من حوائج الدنيا. 70 من حوائج الآخرة. 70 dâri kabhutowan-kabhutowan kita paghi' neng akhèrat. و30 من حوائج الدنيا. 30 dâri kabhutowan-kabhutowan kita neng è dhunnya. كم حاجة معك؟ Bârâmpa bânnya' empèyan andi' kabhutowan? ممكن أن تقضى في وقت يسير. Mungkin èparèngaghi bân Allah kalabân bâkto sè sakejjhâ'. كم تحتاج من الوقت أن تصلي على النبي 100 مرة؟ Bârâmpa abit sè panjhennengngan panèka ngatorè sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad 100? ممكن دقائق. Mungkin bisa èbitong kalabân mennit. نصلي نحن وإياكم. Kita padâ asholawat ngèrèng ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. جميعا نقول. Kita sadhâjâ abhâreng maca sholawat. إن الله وملائكته يصلون على النبي، Keledai Kanjeng Nabi pun jhughân tadâ' omor karna ta' kellar èdina bân Kanjeng Nabi. لما علم أن رسول الله قد انتقل إلى الرفيق الأعلى، ذهب يجري في شوارع المدينة كالمجنون، حتى وجد حفرة أمامه، رمى بنفسه ومات. Keledai Kanjeng Nabi setelah ngaonèngè jhâ' Kanjeng Nabi sèdhâ, aberka' ka bârâ' ka tèmor neng è Madinah, ta' temmo arana saèngghâ enga' rèng ghilâ, saèngghâ pas nemmo bullongan neng è adâ'na, akhèrra mamaso' abâ'na dâ' ka bullongan saèngghâ matè keledai panèka. يا الله، حمار لا يطيق بعد عن رسول الله. Ya Allah, hayawan sè anyama keledai ta' kellar jhâu dâri Rasulullah. وأنا وأنت كيف طقنا بعدا عن رسول الله؟ Dâ' remma engko' bhâreng bâ'na ma' tadâ' apa ètèpon jhâu dâri Rasulullah. بعدنا عنه بذنوبنا. Abâ' èpajhâu kalabân dhusa-dhusa kita. بعدنا عنه بمعاصينا. Sabâb maksiat bâ' abâ'na èpajhâu dâri Rasulullah. بقسوة قلوبنا. Kalabân cellengnga atè-atè abâ' abdhina. بضياعنا لواجباتنا. Karna abâ' ta' ngalakonè kawâjibhân-kawâjibhânna. فيا الله. Maka ya Allah. تب علينا. Cèkkè taubât ka يا الله. Ya Allah. تب علينا. Ambuwâghi. يا الله. Ya Allah. تب علينا. Atobâdhâghi, ya Allah. حتى نجتمع برسول الله. Saèngghâ abâ' andi' kapantesan apolong bân Rasulullah. نستغفرك يا الله. Nyo'ona sapora, ya Allah. من عيون أذنبت. Dâri mata sè alako maksiat. ونظرت للحرام. Pernah ngoladhi dâ' ka bhârâng sè arammaghi. وتلطخت بالمخالفات. Kotor kalabân bhârâng sè èlarang. فاغفر لها الذنب يا الله. Saporaaghi dhusa panèka, ya Allah. حتى تنظر إلى وجه رسول الله. Kedua, soca abdhina bisa andi' kapantesan bân kaadduwân ngoladhi Rasulullah. يا ربي صف عيوننا من الآثام. Ya Allah, soccè'è kedua soca abdhina dâri dhusa. واحفظها من الذنوب. Jâgâ dâri dhusa, ya Allah. حتى تؤهلها للنظر إلى وجه رسول الله. Saèngghâ èpaaddu bân èpapantes, èpalaya' kaangghuy ngoladhi salèra ghântheng. يا الله. Ya Allah. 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 يا من يستطيع غفر ذنوبنا وغيره لا يستطيع. Wahai Dzat sè mampu kaangghuy nyapora dhusa-dhusa sadhâjâ dhusa abdhina, bân laènna ta' mampu ngapos dhusa panèka, ya Allah. لا توقفنا على ذنب من الذنوب. Jhâ' sampè' abâ' abdhina èpamato dâ' ka dhusa dâri dhusa-dhusa. وطهر قلوبنا من العيوب. Saporaaghi bân pasoccè'è atè abdhina dâri kakorangan. وأكرمنا بالاجتماع بالحبيب المحبوب. Muliakan abdhina, rejhekkè'è abdhina kalabân apolong bân kakasè sè èkasè sareng ajunan. مضت أعمارنا. Omor kita ta' lèbât, omor kita berlalu. ولم نرى وجه رسول الله. Tapè ghi' ta' tapak ngoladhi salèra Rasulullah. يا ربي، ما الذي حجبنا؟ Ya Allah, ponapa sè dhâddhi dhâng-andhâng panèka, ya Allah? ذنوب. Dhusa, ya Allah. معاصي. Maksiat, ya Allah. غفلة. Loppa ka ajunan, ya Allah. دنيا. Dhunnya, ya Allah. يا رب، مقرين بالمعاصي. Ya Allah, abdhina ngakonè sadhâjâ panèka kacangkolangan kasala'an abdhina. مقرين بذنوبنا. Kita sadhâjâ ngakonè andi' dhusa rajâ, andi' dhusa bânnya'. ها نحن تحت بابك. Mala dâri panèka dâteng ngemmès neng è ajunan. عدنا إليك. Maka, ya Allah, نستغفرك. Parèngaghi, ya Allah, saporaaghi, ya Allah. نتوب إليك. Abdhina jherrâ, ya Allah. يا تواب، تب علينا. Ya Allah, sè aparèng taubât, pajherrâ'aghi abdhina, ya Allah. وارحمنا وانظر إلينا. Kanèserrè abâ' abdhina bân oladhi abdhina, ya Allah. يا تواب، تب علينا. Ya Allah, sè aparèng taubât, parèngè taubât abdhina, ya Allah. وارحمنا وانظر إلينا. Kanèserrè abdhina bân parhatiyaghi abâ' abdhina, يا رب، لا تحجبنا الدنيا عن رسول الله. Ya Allah, nyo'ona dhunnya panèka jhâ' dhâddhiyaghi dhâng-andhâng. ولا تحجبنا شهواتنا عن رسول الله. Sahwat-sahwat abdhina jhâ' dhâddhiyaghi dhâng-andhâng kaangghuy bisa apolong bân Rasulullah. لا يوجد في الدنيا ما يستحق أن يحجب رسول الله. Sobung neng è dhunnya panèka sè adhu kaangghuy يا الله. Rasulullah, ya Allah. تعبنا من المعاصي والذنوب. Ya Allah, kaso abdhina ampon dhâri ma'siyat bân dhusa. أعنا على التوبة النصوحة يا الله. Bâgi abâ' abdhina dâ' ka taubât nasuha. وفقنا للتوبة النصوحة يا الله. Taufik abdhina kaangghuy atobât ka ajunan, ya Allah. حتى لا نعود إلى ذنب بعد اليوم. Sehingga ta' abâli polè dâ' ka dhusa samarèna arè mangkèn panèka, ya Allah. ولا نلتفت إلى حرام. Ta' atolè dâ' ka sè haram mangkèn. يا الله. Ya Allah. يا الله. Ya Allah. يا الله. Ya Allah. قلوبنا بيدك. Atè-atè abâ' abdhina sadhâjâ bâdâ neng è kakowasaanna ajunan. نواصينا بيدك. Sadhâjâ sè bâdâ neng abâ' abdhina bâdâ neng è kakowasaanna ajunan. ماض فينا حكمك. Ampon lambâ' aturanna ajunan bâdâ neng è kehidupan abdhina. عدل فينا قضاؤك. Ajunan adil è dâlem memastikan, menentukan sadhâjâ katetapan ajunan. فاجعل مرادك فينا خيرا. Bân dhâddhiyâghi kan kasokanna ajunan neng è abâ' abdhina kasokanan sè bhâghus. سيدي. Sayyidi. ومولاي. Wahai Pangèran. خالقي. Sè nyipta'aghi abdhina. مالكي. Sè ngaghungè abdhina. حضرنا نحن وإخواننا هؤلاء. Abdhina bân ca-kanca sadhâjâ hadir è majlis mangkèn panèka. وخرجت من ديارها. Keluar dari romana masing-masing. لا حاجة لها إلا الطمع فيما لديك. Ta' andi' hajat laèn kecuali terro ponapa sè bâdâ neng è ajunan-ajunan, ya Allah. منا منك عليها يا سيدي، لا منا منها عليك. Paparèng dâri ajunan, ya Allah, bukan paparèng sè maberrâ' dâ' ka ajunan. مولاي. Ya Allah. خرجوا وأولادهم. Mereka sadhâjâ keluar bân na' potona. انظر إليهم. Oladhi mereka, perhatiyaghi mereka, wahai Ghustè. رجالهم ونساؤهم وأطفالهم كلهم خرجوا. Sè lakè', sè binè', sè kènè', sè rajâ, kabbhi keluar dâri romana. متعرضين لنفحتك. Nampanana paparèng bân ghiliyân dâri ajunan. فهل تردهم يا الله؟ Masa ètola'a, ya Allah? فهل تردهم يا الله؟ Masa èusira mereka, ya Allah? حاشاك ربي. Ta' mungkin ajunan ngusir mereka. حاشاك ربي. Ta' mungkin panjhennengngan nolak mereka. بم نرجع نحن وهؤلاء؟ Lamon ajunan nolak kita sadhâjâ, ngareppa ka pasèra abâ' abdhina panèka, ya Allah? ونحن ضيوفك يا الله. Kita sadhâjâ namoya ka ajunan, ya Allah. سيدي. Dhu, Ghustè. سألتك. Nyo'ona ka ajunan, Ghustè. لي ولإخواني هؤلاء كلهم. Kaangghuy abdhina bân sadhâjâ sè hadir saat mangkèn panèka. لا ننصرف من هذا المجمع إلا وقد كتبتنا جميعا مرافقين لرسول الله. Ta' keluar dâri pangajiân sore saat mangkèn, ya Allah, kecuali kita sadhâjâ ètakdir dhâddhi orèng sè bisa ngancaè Kanjeng Nabi Muhammad paghi'. يا الله. Ya Allah. انظر إلى هؤلاء الأطفال. Oladhi sadhâjâ na'-kana' kènè' sè hadir saat mangkèn panèka, ya Allah. واحفظهم. Jâgâ'aghi mereka, ya Allah. وسلمهم. Parèngè mereka ketotalitasan, ya Allah. واجعل فيهم الخير والبركة. Parèngè kasalameddhân bân parèngè kabhâghusân serta kaberkatan. وأبعد عنهم البلايا والأذايا والأمراض الظاهرة والباطنة. Salamettaghi mereka panèka dâri bencana, dâri kabbhi sadhâjâ sè membahayakan mereka. وأنشئهم نشأة حسنة. Beri perkembangan tumbuh, pertumbuhan sè bhâghus mongghu ajunan, ya Allah. واجعلهم من الصالحين. Dhâddhiyâghi na' poto sè na'-kana' sadhâjâ termasuk orèng-orèng sè soleh, ya Allah. يا الله. Ya Allah. ننصرف من مجمعنا هذا وقد غفرت ذنوبنا جميعها. Abdhina ngamèsa bân terro ta' kalowara dhâri kompolan sa'at mangkèn panèka, kecuali sadhâjâ dhusa-dhusa èsapora sareng ajunan, ya Allah. يا رب، على بابك وقفنا. Ya Allah, bâdâ neng è ajunan pintu Panjhennengngan abdhina manjheng. لم نقصد غيرك. Ta' asajjhâ'â ka laènna ajunan. ولم نطلب من غيرك. Ta' mènta'a ka laènna ajunan. وماذا يملك غيرك؟ Mereka salaèn ajunan andi' ponapa, ya Allah? يا رب، ارحم ضعفنا. Maka kanèserrè kalemahanna abâ' abdhina sadhâjâ panèka, ya Allah. وقلة حيلتنا. Bân sakonè'na ghu-lagghuwânna abâ' abdhina sadhâjâ panèka, ya Allah. واغفر لنا أجمعين. Sapora'aghi dhusa-dhusa abâ' abdhina sadhâjâ panèka, ya Allah. يا رب، خرجوا من أجلك يا الله. Mereka keluar karena ajunan, ya Allah. رغبة فيما عندك يا الله. Terro sè bâdâ neng è ajunan-ajunan, ya Allah. مصلين على نبيك يا الله. Sabâ' ngatorè shalawat dâ' ka Nabbhina ajunan, ya Allah. سألناك بحق النبي محمد. Nyo'ona kalabân berkat Kanjeng وبجاه النبي محمد. Kalabân pangkatta Kanjeng Nabi Muhammad. إلا ما غفرت لنا أجمعين. Kaangghuy nyapora sadhâjâ dâ' ka abâ' abdhina, ya Allah. وأسعدتنا أجمعين. Bân èpaontong abâ' abdhina sadhâjâ, ya Allah. واجعل قبورنا بعد طول أعمارنا روضة من رياض الجنة. Bân dhâddhiyâghi kobhurân abâ' abdhina salastarèna salanjhângnga omor abdhina è dhunnya. أسعدنا. Termasuk kebbhun dhâri kebbhun sowarghâ. أسعدنا وأسعدهم في القبور يا الله. Paontongngaghi, pabhunga'aghi abdhina bân mereka paghi' neng è kobhur, ya Allah. يا الله. Ya Allah. كما أريتنا وجوه إخواننا هؤلاء في هذا المجمع، فأرنا وجوههم يوم القيامة على حوض النبي محمد. Ya Allah, padâna èpakatemmo abdhina mangkèn bân salèra-salèra sa'at mangkèn panèka. Pakatemmowaghi polè paghi' neng è sowarghâna Allah, ya Allah. وأولادهم يا الله. Jhughân panoro'aghi na' potona jhughân paghi', ya Allah. وأهل بيوتهم يا الله. Bân sadhâjâ kalowarghâna, ya Allah. واحفظ هذه البلدة. Jâgâ bhumè panèka bân Indonesia panèka. من جميع البلايا. Dhâri sadhâjâ bencana, ya Allah. يا رب. Ya Allah. أدم الأمن لأهل أندونيسيا. Parèngè kaamanan salalu dâ' ka warga Indonesia. أدم الأمن لأهل أندونيسيا. Parèngè kaamanan salalu dâ' ka warga Indonesia. واحفظ أهل أندونيسيا. Jâgâ'âghi warga Indonesia, ya Allah. يا رب، ومن أراد بأهل هذه البلدة كيدا فاجعل كيده في نحره. Pasèra orèng sè andi' niyat jhubâ' ka bangsa Indonesia, pabâliyâghi ka mereka, ya Allah. واحفظ لهم حبهم للنبي محمد. Bân jâgâ'âghi cintana mereka ka Kanjeng Nabi Muhammad. حتى تجمعهم جميعا يوم القيامة مع سيدنا محمد. Sehingga bisa èpakompol sareng ajunan paghi' neng arè kiamat bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. وهذه القرية خاصة احفظها يا الله. Khusus dhisa panèka, ya Allah, jâgâ'âghi, ya Allah. وأهلها. Bân pendudukna, ya Allah. سلمهم من جميع الآفات. Nyo'on pasalamettaghi dhâri sadhâjâ bencana bân bhâlâi, ya Allah. واجعل فيها الرخاء والفرح. Mon moghâ-moghâ èparèngè kaghâmpangan pendudukna bân kasennengngan kabhungaan. وأسعدهم في الدنيا والآخرة. Mon pasennengngaghi, pabhunga'aghi neng è dhunnya kantos akhèrat. بلدة طيبة ورب غفور. Dhâddhi tempat sè saè bân èsapora sadhâjâ bân Allah. اجعل سر ذلك المعنى يسري فيها. Bân pajhâlânnaghi, paghiliyâghi artè intisari dhâri panèka neng è sadhâjâ pangghâliyân. واجزهم اللهم عنا خير ما جزيت نبيا عن أمتك. Bân moghâ-moghâ èbâlessaghi dâ' ka mereka sadhâjâ ponapa sè èbâlessaghi dâ' ka nabbhi dhâri ommatta. سلمنا الله وإياكم من جميع الآفات، ورزقنا كمال المتابعة لسيد السادات، آمين. وحشرنا في زمرته في الدنيا والآخرة، آمين. وبلغنا المنى وفوق المنى، ونظر إلينا وإليكم بنظرة، آمين. يرفعنا بها من ذل المعصية إلى عز الطاعة. آمين. اللهم عاملنا بما تحب أن تعامل به عبادك الصالحين، آمين. وارتضينا لخدمة هذا الدين، واجعلنا في أقوالنا وأفعالنا صادقين، وبلغنا يا مولانا ما بلغته أهل الإرادة وأهل الطلب وأهل القرب منك في كل وقت وحين. لا تعذبنا بذنوبنا ولا بسيئاتنا. اغفر لنا ما ارتكبنا من الآثام، واحشرنا في زمرة سيد الأنام، وتب علينا توبة نصوحا، زكنا بها قلبا وجسما وقالبا وروحا. آمين. يا ربي انظر إلينا. آمين. آمين. يا ذا الجلال والإكرام، انظر إلينا. آمين. يا رحمن، انظر إلينا. آمين. يا رحيم، انظر إلينا. آمين. يا ملك، انظر إلينا. آمين. يا قدوس، انظر إلينا. آمين. يا سلام، انظر إلينا. آمين. يا مهيمن، انظر إلينا. آمين. يا عزيز، انظر إلينا. آمين. يا كبير، انظر إلينا. آمين. يا جبار، انظر إلينا. آمين. يا متكبر، انظر إلينا. آمين. يا خالق، انظر إلينا. آمين. يا بر، انظر إلينا. آمين. يا متعال، انظر إلينا. آمين. يا عدل، انظر إلينا. آمين. يا حق، انظر إلينا. آمين. يا وكيل، انظر إلينا. آمين. يا غفار، انظر إلينا. آمين. يا رحيم، انظر إلينا. آمين. يا ذا الجلال والإكرام، انظر إلينا. آمين. يا نافع، انظر إلينا. آمين. يا ضار، انظر إلينا. آمين. يا معطي، انظر إلينا. آمين. يا مانع، انظر إلينا. آمين. يا كريم، انظر إلينا. آمين. يا عزيز، انظر إلينا. آمين. يا حكم، انظر إلينا. آمين. يا من له الأسماء الحسنى، انظر إلينا نظرة تجعلنا بها من السعداء، وتبلغنا بها منازل الشهداء، وتحشرنا بها في زمرة إمام الأنبياء، وتجعلنا والحاضرين أجمعين من خيار أمة سيدنا محمد، بحق محمد وآل محمد. آمين. وصل بجلالك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح. salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, Allahu Allah, ya Imamal Qiblataini. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Allahu Allah, salawatullah alaika. Alimu sirri wa akhfa, mustajibud da'awati. Rabbi farhamna jami'a bi jami'i salihati. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Wa salatullah ala Ahmad, 'inda tahriris suturi. Ahmad al-Hadi Muhammad, sahibil wajhil munir. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. ولما نظم الفكر من دار الأوصاف المحمدية في قلت توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وانفعالي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال وتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوسل إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخم في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، نتوسل إليك بشرف مقامه العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا. تقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا. تجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين. تجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين. تجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين. في طرائق اتباعه من السالكين. ولحقك وحقه من المؤدين. ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا. وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، توجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، تقبل توبة التائبين، انشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، اكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، في الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Jangan lupa like and subscribe video kami.